Circle Land Owner Association atum CM aphan Pinpur alo kapajerdam. Bokajan CCI along angtan pen kebang atum aphan boreng ang hoi pilong lepura All Assam Student Union Kachisong. Banghini cancer rakeso kacholong atum aphan CM along kirap kachoha. Kardom pini Adap Abirta long penili sami jilihan sepi non bertang tonpen arjik tha. Land Owner Association atum kachoning ri atingsi aron ating pen cyclem ponpo. Lapen longle patta kawepi natuma phanta hiki isianam enepin pen kasalam pachok pipopusi Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang lamchak chipidon. National Highway 36 atowar lake parokwa pen nang pangchengsi Denarong Dongmukak Langhin Phuloni Tarabasa Center Karkok Haroghat Tiniali, Adorso, Bukolia, Patra Disa, Disobai, Ramsapothar Arong, Longnit Lapen, Manja, Anparta, Dilaipen, Lahorijan, Eke Ahitian, Kacheleng Thorheno. Labangso Atowar, Sorkar Pen, Krongli Atowar Kasalam Japan, Pangdaklo Pupen, Pini Arnianta, Sorkar Pen, Longle Ahem Puatumapan, Thangnat Kapachini Lapen, Kachengwai Kavedera Joksi, Phuloni Circle Kapardo, Jasamet NH36 Atowar Akungalong, Longle Kidovek Abang Puatum An Chelangsi, Phuloni Circle Land Owner Association pu amahang pathek ponno. Labangso songben pini Dipu Karbenglong Autonomous Council asahem CM Tuliram ronghang kedo abohalong humri damsi krongpli atowar ke banahut ahok et longde ahem photum aphansi sorkar pen akerap ki piponji atangka papi bonbek nangji lapen ki ongdung longle apatta kabelang atuma phanta prabjen pen patta salam piponsi akerap ki papi ponji aphan pinpuralo pajardam. Land Owner Association under Phuloni Revenue Circular Hinpen Chulum Haladak Kuri Hurisa Elam The Nilitung Pini Ladak Karbenglong Autonomous Council Lake High CM Sarlong Isi Nilitung Alone and Pajur Pando Modan Alone and Pajur Pando Ladak Alang Lipen Chingwai Chingsaisi Las Elang Li Nilitung Han Lam Chaknang Chipidun Lo Patas Kado Kawe Tum Anpantame Alang Li Tumsi Kado Kawe Free Patas Bonai Pon Popus Elang Li Tum Nilitung Hanang Chachakdun Las Nilitung Isilam kado kawe arat tumhan pachini ponjelam thebangre lalo nanglitum la Phuloni Revenue Circle mate nanglitung along lelong four line ki ponji tuman ki puri tum abang phu tum ahem an nanglitum nilitum committee long jongsi amen nangche thap thelang polote nanglitum laso chatwing pen laso alis nangche thapji phansi nanglitum phanang pachini ponlo nilitum laso puthak chatwing pen nanglitum phantame patas ke bonailong ake joy pen tame nilitum nanglitum phan nangcherap nangche todun popusi nanglitum phanang pachini ponlo Lapusona Porhut Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang kaning jia tengke krongpli atowar ke banahut longle ahem photum sorkar pen akerap ke longdun jia phan laki longle apota dovek nangji lapen longle apota ke dovek atumke thangnat mathanang nipin pen akerap longdun vekpo lasi longle patta kavia tumanta prabjen pen Karbenglong Autonomous Council Land and Revenue Department IEM Amar Singh Tiso Land and Revenue Board Chairman MAC Dorsing Ronghang lapen Land and Revenue Department asai khia tumalong amen che thabdunsi apor padam dipin pen che selam dunang popusi Phuloni Circle Land Owner Association atumaphan than pare dun lapen longle apata kasela mohot komane abang photum jongsi anam nang ke hang dokok pulote tokjer pen niliphan lam hoi nang pale noi putak Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang klardak man pachini don. News report diganta teron Karbenglong live. All Assam Student Union Bokajan Aroatum Patir Piponsi Bokajan CCI along Voreng ang hoi kido anta Karbenglong Arada Phansi Piponvek nang Jipura General Manager Phan Pinpuralo kapajardam Kedamtang pai ni phai ke thamarni por phai ke malom Bokajan All Assam Student Union Aroatum Patir Piponsi Bokajan Cement Corporation of India Thengalong Thurpak pen kachesong padupon Alang litum kachesong at helaki Bokajan CCI along Voreng ang hoi kido anta Karbenglong District along kido vek arada tumaphansi phan pharo avoreng ta piponvek nangji lapen ang tanpen kewang atumaphan ke Voreng pilongle anparta hipitang atumaphan anta ingthan petsi puthot lada kido atumaphan pekmon thunang jipusi ingtang rak pen kachesong padupon Alang litung porphai kepen arni kangsam porphai isian kachesong padu erapi Bokajan CCI General Manager phan kapanong apin pura lota pajardamo kachesong porhut
AASU Bokajana Romaipu Bhobo Jyoti Bora Chunbang Arnab Jyoti Kakoti Lapen ASSU Tiripia Maiklembang Vedanta Sakyatumta Chetongdon AASU atum CCI aputhak kachesong lapen General Manager aphan Kapajer dam apin pura lualong kijong pona tengke kedam tangar ni CCI along angtan pen kebang atum aphan boreng ang hoy ki pianta prabjen pen ingthan pon lap nangji lapen kedoan sorkar aboreng pen sorkar pen kacherap lok semi government along boreng ang hoy kedoan ta phan pharo aboreng ta karbiang long district arada phan si pipon bek nangji pusi jong pono lason se angtan pen kebang atum aphan komat si boreng ang hoy ki pek pon along kacherap tun abang pu aphan ta retarded si prabjen pen AASU nang pachini nangji puta kehang padupon Bukatan বিলাতী কাৰখানাত বাহিৰৰ প্ৰাৰ্থী নিযুক্তি দিয়া প্ৰতিবাদত আৰু বুকাজান বিলাতী মাটি কাৰখানাৰ 100% থলুৱা নিযুক্তি দিয়াৰ দাবীত আজি বুকাজান আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাই আমি এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ অতি তাৎপৰ্যকৰ বিষয় যে বুকাজান CCI সিমেন্ট কৰ্তৃপক্ষই অতি চক্ৰান্তমূলকভাৱে 9 জন বাহিৰৰ প্ৰাৰ্থী বুকাজান বিলাতী মাটি কাৰখানাক নিযুক্তি দিছে বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ তাৰ আমি তীব্ৰ বিৰোধিতা কৰিছোঁ কাৰণ দীৰ্ঘদিন ধৰি সদৌ ছাত্ৰ সন্থা বুকাজানৰ বিভিন্ন দল সংগঠন বুকাজানবাসী ৰাইজে দাবী জনাই আহিছে যে বুকাজান বিলাতী মাটি কাৰখানাত 100% থলুৱা নিযুক্তি হ'ব লাগিব কিন্তু অতি চক্ৰান্তমূলকভাৱে CCI CMDয়ে ইয়াত 9 জনকৈ বহিৰাগত প্ৰাৰ্থীক নিযুক্তি দিছে তাৰ আমি তীব্ৰ বিৰোধিতা কৰিছোঁ কাৰণ ইতিমধ্যে অসমত 20 লাখৰ অধিক নিবনুৱা আছে আৰু এই মহামাৰী কৰোনাৰ সময়ত প্ৰায় 4 লাখ বাহিৰত সংস্থাপিত হৈ থকা যুৱক যুৱতীয়ে অসমলৈ ঘূৰি আহিছে যাৰ বাবে আজি 24 লাখতকৈ অধিক ইয়াত নিবনুৱা হৈছে গতিকে এই নিবনুৱা সমস্যা সমাধান কৰাৰ ঠাইত বুকাজান বিলাতী মাটি কাৰখানাৰ নিচিনা এটি ফেক্টৰীত CMDয়ে যি চক্ৰান্তমূলকভাৱে 9 জন বহিৰাগত প্ৰাৰ্থীক নিযুক্তি দিছে তাৰ আমি তীব্ৰ বিৰোধিতা কৰিছোঁ আৰু আমি কোনো কাৰণতে এই বহিৰাগত প্ৰাৰ্থীক আমি ইয়াত নিযুক্তি সংস্থাপিত হ'বলৈ নিদিওঁ আৰু তাৰ প্ৰতিবাদতে আজি আমি বুকাজান আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাই এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ Bokajan Banananterang Karbiang Lai Daithor arong sopialong chukang te bakulat kachobidon jersong kroaphan ningkang samlapen alang lika choklema beha an sose kapaching thodun thekjiaphan Dolomara police station along sub inspector Pratap Senar ahinpen tangka kacharabdun Karbiatumta nonke beha bepar ahin penangan chihongdun tangno laso joini penangan atumke beha bepar pensi hemtun tamik chelana ilo Katherak epokang thakwa sardam theke doa joini Katherak chibikok nonke pirthe ki hondon rengnang ji po joini Karbia khaya tumta beha bepar anathusi RD kipi ke ongno Kobe bikron ke jorpen danglok akang tui ang denga beha bepar ke klema tumta dopiglo Bonta chukang tip thela kang doi lapen king of ke ben hai hu asai ke klema tum jum pik khang janglang Lahai asai jasamet nonamat ke akapre ka khaya tumsi or bomlang Lahai asai along ta jongsi ilitum Karbia khaya tumsi chipare deng et pulote emethang along rika cherai kompen beha bepar ahin tami cherai komlong po Lason thak thak si kedam dang dila along ki thormi Karbi ariso tum chukang ti bakulat kaching pudun ason thotsi daithor arong sopia longta inut jersong kropu abang phu chukang ti bakulat ching pudun no Chokomar aphan chotondon lokpen ki pirthe rengdunun elupu mathasi alangli chukang ti babeha anathusi kengkam chejor pon ronglo Sika isi sika hini le longanta lapensi hemtun chepareng ipopu non ki thurmi awe atuma phat beha anathu ame kapa prangpon kru asangho lapusona sa ki claim ki japon theka puthak Daithor police station sub inspector Pratap Senar ahinpen ning ingsamdunsi tangka cherap chetodun Lasohut sub inspector Pratap Senar kachoning ri atingki beha bepar kulat kachobi penchenglok kaprek asayamo sitami kaphere kathera kapor kalilo Lasi abang pu abang hitin na tumta matha parsik monsi bor I hurnang pupusi kachoning ri padupon Daithor pen lius and Christmas timong Karbiang Long Lai Duarbagori constituency angkang Dolomara arong sopialong puthot bang ingkor rapli BSF atum lapen Dolomara Primary Health Center Jokomar inut aphan COVID-19 akiso ang thekilong pen Dolomara ahawar kaphere meme ang angkeklang Pirthe kapate hornot kaphere meme corona avor nang ki jumji kalisi aphi ong nang ingdang thu ongong asonsi nang manno
Bangso ke so arni bang si ki un chimit mi pinno. Lason thak si non hejong rong so pikapang dakon dolomara long bang ingkor rapli ke ton ke langatum mate BSF claim bang atum lapen dolomara primary health center chokomar inodaphan COVID-19 ki unajok dolomara arong so piaphan kaphere mimi ang ason si nang dokok lo. Dolomara long BSF atum ke do abohalong ke chengsi ke inut sumbir sing pu abang phusi ke long chenglo. Alang like na hokta kedam ke bang ang thek ave pin pensi kelong pusi pulis atum than pachini choki hola pen medical abitung atum damsi puthot bang so BSF abohalong okpra nasat lang ki endama hotsi puthot bang ingkor rapti atum aphan ki unang thek long ponno halapu kopai ke me dolomara araratum home quarantine ke donang atum anki COVID-19 okpra nasat lang kilanga hot ang thek lang pon pedet lo dolomara pen arji sonong phar karbeng long lai Dolomara lang tok bi arong amekar sarsam tok bi pen Borjan constituency Kanya Ingleng arong amekar Hemakram Sachor Kareng Kropiatum cancer ke sokacholong logajok ke sokachelang ijia phanpura CM Tuliram rong hangalong kirap kachoha Dolomara lang tok bi arong amekar sarsam tok bi alang li cancer ke sokacholong logajok Dimapur Referral Hospital along Chiklo Jonar Kep sekachelang jiaphan dodam nanglo Sarsam tok bi cancer ke socholong lokpen ki sukachilang ijia phanpura akhiadat penang andamlo alang li ke cancer penajok jasemet aphegalong si amik dokoklo Sarsam tok bi ke sukachilang isek Duarbagori constituency MEC Anparta Forest Board Chairman Richard tok bi ahin penta ningkemi pen suri photangka kerap pajerdono bonta ke dorde det puajok an soseki mesen ke sukachilang avar cyclong japhanpura Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang along setami akherap kachohang parupon alang liphan komatni ningkemi abang phuatum jongsi tangka kerap kipidun kang tung do pulote asupo rensing tok bi account number 3250 312 4972 IFS code SBIN 0009405 alongli akira palilote chokikpo lason thak si Borjan constituency Kanya Ingleng arong amekar Hemakram Sachor Kareng Kropi sitami cancer ke sopenajok ningkan krohini kisungke boypen chichak nangno alang litum Dimapur Nikos Hospital alongta ningkan ke thamaprang kisu chilang damlo bonta tangka mahakadu repar pegajok hem chivan thudeplo Lase alang litum sitami kisu kachipa mivek chiaphanpura khai dhorom lapen partialam pathethi pinpen kiduk ke lagara raphan kaiki ta kisung ke boya porhot akerap ki pidun berabang phu Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram ronghang aphan akerap kachohang padupon Dolomara pen arji sorong par lapen dilai pen bijarong pi Karbenglong lai Pini Adap Abirta ke lepon sekang toniklo domi thakmi kardom